Şêrkerdoxê ma yê delal, fetelîyayîşê ma dewam keno. Leyê mi de kam esto? Leyê mi de Alî esto. Alî, ma bi xêr bira. Xêr, xêr amê, çimanê mi ser amê. Sar û çimê to weş va Alî, wes a, se kena bira, çi esto, çi çin o? De weşîya ware işte abi, xo ra vazî, gördüğünüz gibi. Alî, na çayir çimen. Îso radyo ke nîya xo gir kero tika ra. Se vana? Çina mesela? He? Mesela wextê çayir a, mesela turpan çîneme, vaşa onceme. Abi xo ra vazî patosa dame piro. Danê patosu ro? Ya şeş aşm zimistan êno, işte zimistan ke şeş aşm êno vare dirme. Vare, vare de nafa ême cita keme tekler, abi xo ra vazî, çiya vezem ware. To va ke patose dame piro? He, patose dame piro, cew vezeme, simer vezeme. Abi xo va zimistan êno, dar girê dame, binê axure fîme ta, vaş dame da, rixe erzeme. İşte abi xo amnan ke şane ceme. Nika abi xo ra vajîne. Sima amnon şano cênê. Ya. Şane sima cênê, ya ki sima şano cênê? Abi de bena top, de ma bena top, muxtarê ma êno, işte tabi îmamê ma ra, xocê ma ra êno, şane ceme. Amnan ki Çi danê şanî? Aşmê milyar, milyar nêmêno. İşte. Heh, Haqa sikir ya. Ganê canegayê mesela sono ko, şanê anca 15 milyar, 20 milyar, hîrê çar mordem beno top. 10 canegayê mi, 20ê di, 5ê di, cîran xo rê canega cênî, ko cênî, danê ko ro, payîz ki mesela canega rosenî 20 milyar, 30 milyar, 40 milyar ci ra pere cênî. Hen cênî. Hen. Alî, na dewe de her kes mekteb wendo, ez zonon. Ana, dewe ma de doktor esto, öğrenci, hakim esto. Zon, zon, ez zonon. Na dewe de, ha, na dewe de avukat esto, hakim esto, savcı esto, her çi esto. Wendo, ez qese pers kon to ra. To çay nêwend? Abi mi nêwend. Çay? Madî durumê pîyê mi rind nêbî, ben okumadım. Durumê pîyê to ke rind vîyêne, to wendêne? Mesela durumê pîyê mi rind bî, mi wendêne. O sewet ra nêwend. Tabii, o sewet ra madî durumlarımız iyi değil. Oncak canê to wes va Alî. Xatir wazon to ra, rind qaytê xo ve. Xêr ama, çimanê mi ser. Sar û çimê to weş ve, xatir ve to, xatir ve to Alî.